Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salata 'abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi. Wa li kulli karbin 'azim, fa farrij ma ana fihi bi sirri bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'du. Al-kurama wal mukarramun, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, para guru ngajhi. Hadirin sadhâjâ undangan sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ngabidhin dhâri sadhâjâna, ngèrèng kaulâ ajunan sadhâjâ mabânnya' mojhi sokkor, alhamdulillah, dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ karunia otabâ paparèng taufik hidayah inayah. Nè'mat, rahmat, kaulâ ajunan èparèngè sehat saèngghâna sempat kaangghuy alèngghi è ka'dinto tempat kalabân sampak tor hormat memenuhi undangan yang terhormat Bapak Basori Alwi beserta Ibu Sutiana dalam rangka walimatul aqiqah kaangghuy memberikan doa restu kepada anak yang baru dilahirkan dari seorang Ibu Sutiana sè èparèngè nama Muhammad Khairul Mumtaz. Alhamdulillah, nyamana cè' bhâghussa ka'dinto. Muhammad terpuji èngghi ka alam, Khairul ka'dinto bhâghus, Mumtaz ka'dinto insyaallah istimewa. Moghâ-moghâ ngala'a ka nyamana. Dhâddhiyâ orèng sè soleh, sè ngabhâktè dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' ka Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dâ' ka orèng seppo duwâ'èpon, tor jhughân dâ' ka ghuru-ghuruèpon, tor jhughân dâ' ka masyarakat. Moghâ-moghâ jhughân selalu diberi kesehatan, lanjhâng umur, èdhâddhiyâghi ana' min ahlil ilmi wal khair wal ibadah. Lho, mani, kenapa? Èolanga polè dhâri adâ'. Hadirin sadhâjâ undangan sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sè cè' nyaman ongghu. Makkèlèn Bapak Basori sakeluarga. Mator sakalangkong dâ' ka para ajunan sadhâjâ sè ampon soddhi hadir memenuhi undanganèpon. Moghâ-moghâ è dhâlem kasoddhiyân para ajunan hadir, Allah Ta'ala malessa kasalameddhân, kasuksesan è dhunnya kantos dâ' ka alam akhèrat. Amin. Tor jhughân anyo'ona sapora manakala è dhâlem pamangghi tor sè èpangghiyaghi ka'dinto korang sontok otabâ korang nyamporna'aghi dâ' ka para ajunan. Bapak Basori beserta Ibu Sutiana ampon berusaha memberikan yang terbaik, coma ka'dinto kemampuanèpon. Dhâddhi, anyo'ona sapora atas sadhâjâ kakorangan. Hadirin seluruh undangan sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Acara sè bhâdhi kalampan è sa'at samangkèn. Nomer sèttong, pembukaan. Bhâdhân kaulâ ngatorè dâ' ka salèrana sè molja Syaikhona Kyai In'am Fathal. Sè nomer duwâ', èngghi ka'dinto Shalawatun Nabi. Bhâdhân kaulâ ngatorè dâ' ka salèrana sè molja Ustaz Barokatul Usman Edi sareng sakancanèpon sè rabuèpon dâri Duko Timur, Pamekasan. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto Hikmatul Aqiqah. Sè è dâlem hal ka'dinto bhâdhi èsampayaghi sareng salèrana sè molja Syaikhona Kiai Abdul Barri. Terakhir, du'a. Bhâdhân kaulâ ngatorè dâ' ka salèrana sè molja Syaikhona Kiai Muhsin. Ini insyaallah acara sè bhâdhi kalampan è sa'at samangkèn. Bân acara ka'dinto berjalan secara otomatis otabâ secara estafet tanpa dipandu lagi. Bhâdhân kaulâ selaku penata acara, manakala jhughân bâdâ kekhilafan, kekeliruan dâri sisi ponapa bisaos, nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Hadanallahu wa iyyakum ila subulis salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.